Tuku pē ʻa fale ia, ko hotau ʻapi eni. Tuku pē ia ai ka tuva ngaahi meʻakai kai, tuku pē ia novena pē. Ē? Ko tuʻa ia ʻoku te hohaʻa kita ke ʻai ʻo fakamā, ka te novena pē kita tuku pē. Ka ʻoua leva pē. ʻOua leva pē ʻoku ʻai mata. Masiʻi, ko e hā? ʻOua, ʻai ʻene masani. Maʻa e meʻa kotokotoa. Takai mai tuʻa tafi atu. ʻAi ʻo toki ʻiolo ʻi hake mai lova meʻa kotokotoa. Pea kapau ʻoku haʻu e tokotaha ko e haʻu fakavavevave, ʻe haʻu fakatuʻupakē. Ko ʻene liʻi hake pē ko e monomono, ē, ʻoku ngata fakatapu. Laku kotoa ngaahi meʻa kilokilo ai. Nonoʻo leva ia tuku te tafaʻaki kuo maau, ē, maau e fakamāʻopoʻopo, masiʻi. Tau toki teuteu pē tautolu ia, ka leva kuo toki ʻeva mata. Masiʻi, ko e fakamanatu mālie e folofola ʻa e ʻOtua. Pea lea e folofola ʻa e ʻOtua pehē ʻa kinautolu ko ē ʻoku nau ʻamanaki mo nau teuteu ke hāʻele mai ʻa Kalaisi. ʻOku nau tokanga ke hā, ke tauhi ʻenau moʻui ke taau. Nau hanga ʻo fakatauʻatāina ʻenau moʻui mei he angahala, fakamaʻa ʻenau moʻui mei he kovi kotoa pē. Kae fakatauʻatāina ʻenau moʻui ʻo talitali ke hāʻele mai ʻa Kalaisi. Tō mo humu, fai pē teuteu. Tau vave ke foki ki he ʻEiki. Vave pē ke foki. Vave pē ke nofo ki he ʻEiki. Ko ʻetau teuteu. Teuteu pē ʻaho kotoa pē. ʻOfa atu ki he taha kotoa pē. ʻIo pē.